Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyau laun ngenatai kediri sehari tu laban pagi tadi bisi pengawa nyau ke klinik dulu. Umbah iya ga pengelama di klinik endur mulai kediri nyuka ngetu ga belelak. Nyadi nyu bisi baru berasai nyamai nya baru aku ngangkat kediri lalu nguji ka merindang kita pia deka aku. Nya kebuah nyau laun. Tang nadai ngawa aku endang sigi tetap datai becherita merindang kitai semua taja pan nyau laun. Munyi ku aku ngelama tu enda berubah dia enda peluang ke bisi. Dia meh endur aku ngenatai kediri. Nyadi ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ke bisi dikenatai ka aku ba channel tu ngalih hari tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun ke 30. Nyadi meda baka tu legi ulih diterus kena cherita tu enti iya ulih angka tak nyadi tusun ke pengabis tang enti enda ulih angka sekali da endur cherita tu abis. Nyadi peninga au ba tusun ke 29 cherita tinggi dileka ka aku naka tinggi ke benung belaban enggau Melinau seduai Satin nyadi bala iya bukai bala Melinau seduai Satin nadai mayuh tinggal laban dipesaup ke bala sida mayuh deh ari rumah bala sida tinggi tu mayuh mayuh buah rumah tu suba deh nyadi dipesaup ku orang nya kenu ko cherita uhh nya bisi tinggal menua tiga iko enti sida tu endang sigi nyengala tak besaup seretai ngelaban udah temu bala Melinau enggau Satin nya tang meh kitai Iban kelia lain maya ke bepantap. Enti dik udah bepantap ngelaban siku nya, dik menemu ke semadi enda alah baru orang bukai baka nya ko. Enda tau ditulung. Laban enti ditulung lagi sapa ngempu pala nya. Laban nya ke dulih. Nya kebuah lubah enda abis. Taja pan bala sida tinggi tu mayuh raban nya. Tang munsuh. Maya ke besatup enggau tinggi nadai ngira nya. Dep saup ke Melinau enggau Satin meh tudah tinggi nya. Kenu ko tang meh bangat enda ulih. Nyo nyau lama kelama tinggi ke belaban enggau Melinau seduai Satin dia. Bela pedih enda ngulih kediri. Patut dua iko nya orang ke dikandal ke munsuh ari rumah nya. Nyadi tenda mukai-mukai kenu ko cherita angka bisi silap Melinau seduai Satin tu tadi. Nyadi ka ngentum ke sangkuh. Ngagai tinggi Melinau seduai Satin. Kenu ko seretai nya. Nyo nama deh tar silat tinggi kenu ko cherita sangkuh seduai iya lalu berasuk numbuk batang kayu namu batang nama laban ditu nadai disebut batang nama bela. Ngena batang kayu nya laban bela nyelinting tinggi ke bela dia seduai nyelinting kia laban tinggi ke agi lancat. Alu tekeridas kia ke nya ngagai batang kayu. Utai entum ngasa amat nya lekat kenu ko cherita tang laban Melinau enggau Satin tu ke. Sigi lanchat. Nya ga lekat enda alah chabut baka nya deh. Seduai alu bela seretai ka ngua ke ilang. Kenu ko nya tedua seduai iya ilang mantap ngagai tinggi laban tinggi ke endang udang kechin. Peda ilang tudah melinau lalu ngena satin kenu ko nyadi tak nadai daya satin kena pantap melinau deh kaban iya empu. Nya nyadi meda baka nya tadi ngenung enda lama melinau nadai lanchat benung iya ngenung nya baru tinggi tu ngembal ke iya ngena ilang tinggi nya. Kenu ko cherita. Nadai ga nya macham-macham. Ukai ga nya bangat ta enda alah. Pia deh ko. Tinggi tadi. Laban ta dema tinggi ngena ilang rebah deh. Neh. Pia deh ko tinggi bejako dalam ati iya. Udah meh nya. Kenu ko tinggi ta rebah melukuk peda ta angkat baru. Nai. Sangka tak mati amat pama. Orang ke nama Melinau tu enti baka nya. Pia deh ko Tinggi neh enda telih. Peda kita kumbai Tinggi udah laban iya meda Satin nya tadi kena pantap Melinau. Mati iya. Satin nya. Nyadi Melinau nya demal ke Tinggi. Nya ke kumbai udah meda siko nya ka ga telih. Enda nemu laban nya. Kitai enda nemu duko melinau nya ulih mantap satin deh. Nyadi kenu ko cherita meda melinau nya tak angkat baru. Dia meh Satin lalu mansang ngagai iya ke angkat baru nya. Baru ke angkat baru tanu tinggi baru kenu ko pisit eh ukai tak sekali dua orang ga rebah deh terachat ke tinggi penyampat jari tinggi meh deh nemu pengelanchat tinggi tu iya ga pantap iya balat iya ga. Jampat. Kenu ko cherita, nyu baka ke nesap tubo tinggi nesap Melinau. Tang meh Melinau kenu ko cherita tak bangat enda telih laban tinggi tu. Semina iya tak rinsa aja. Laban tinggi ke nesap nya tadi ukai tak ngira mantap rekung aja tubuh lengan ke pantap sekali. Maya Melinau nya ke angkat lengan iya nyudah enda dapat. Kati ku enda deh, amat iya enggai telih tak tulang iya patah empa pemalat wak tinggi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nyamai enda meh tinggi ngelaban iya udah nya. Kenu ko lalu ngena. Genteran sangkuh aja tinggi laban udah nemu Melinau tu enda ulih telih demat mat enggau nya. Nyau kepuas demat mat enggau genteran sangkuh kitai nemu genteran sangkuh tinggi tu ukai nya kayu ngapa tebelian nya. Kenu ko cherita nyau enda dapat enda dapat angkat Melinau. Kenu ko nya nyadi tak enda mukai-mukai laban. Meda nya ke enggai telih. Tang meh udah enda dapat angkat, tak dambi tinggi lumpung kayu iya ke bisi ba tengah laman rumah iya pemesai enti iya kitai tu ngesan bisi enda demuh ngangkat ke nya. Tang laban tinggi tak nadai dasai tepambuk tinggi ngena nya pala tudah melinau tadi peda tak. Tama tanah kenu ko cherita delak ke tinggi tinggi meda nya tena engkebut tang nadai dangkat ke tinggi. Iya meh kira lama meh udah nya baru tinggi ngangkat ke iya neh peda amat mati melinau. Enda alah mati dipantap enggai telih deh tang meka patah tulang ha peda kita orang ke kebal tu anang ngumbai enda ulih bunuh orang ke kebal ti demat enggau utai kering patah tulang ha. Nyo nama deh udah meh melinau enggau satin kenu ko cherita temu laban tinggi dia. Nyadi. Orang ke ba rumah sida iya ke daleh ke sida tu laban nya ukai sida orang ke ba serumah nya aja orang ke udah baum enggau ngayau nya orang dia mayuh. Enti enda pia te nadai mayuh sida serumah nya aja. Nya udah mih tang bisi ke ulih ngerari kediri ke belakang rumah kenu ko bala iya ke indu orang ke tuai tang ke engka iya ke pansut ke mua rumah nadai meh. Nyadi bala sida melinau sida Satin tu iya ke mansang dudi nya tadi pan udah mih. Nyadi udah nya abis kenu ko nya baru sida mulai kediri bala sida tinggi. Nyadi pulai meh sida tinggi senang ati meh laban mujur ga pengawa sida ke ngayau kira bebalas ke pemati orang ke ba rumah Meling suba meh nya deh Igor seduai Jawan. Kenu ko cherita senang meh ati orang ke ngempu kaban belayan, kaban belayan sida Igor bala betunggal laban sida udah tebalas pemati nya. Nya kebuah sida tu senang ati kenu ko. Nyadi maya sida ke pulai ngayau pulai bebalas ke meh nya nyamai sebut pulai ngayau. Kenu ko cherita sida iya bela enda niki ba rumah pangan diri laban orang ke rumah Meling pulai nuju rumah Meling, orang rumah Gira pulai nuju rumah Gira nyadi bala sida tinggi nuju rumah diri empu kenu ko cherita. Nyadi maya nya meh sida iya bekenang ke penegal tinggi tu taja pan sida nya baru begulai enda kala. Meda orang negal sereta berani baka tinggi tu. Amat berantu tinggi tu. Pia deh ko sida iya kenu ko nya. Nyadi laban tinggi ke bebini jadi enggau anak Tuai rumah Chaong suba kenu ko cherita endang selalu kin kitu iya. Kadang-kadang iya ngagai rumah asal sida iya suba iya ukai enda asal sida iya suba di indai iya nya enti rumah panjai kelia endang sigi tuai rumah belalang tang laban. Aki aki kira aki tinggi meh nya deh. Nama tu keleman tu anak tuai rumah nya suba deh. Kenu ko nyadi laban keleman ke nyau jadi enggau layau nyau diau ba ditu ne suba nyau tinggi nganti. Tuai rumah lama sida dia suba. Nyadi lebuh udah iya jadi enggau anak dara tuai rumah Chaong suba tinggal ga tu apai iya nyadi tu rumah mati apai sida suba layau tu. Kenu ko cherita iya ga anak Budit enggau Empina lalu empai da ganti tuai rumah sida dia. Tang tinggi taja pia tu. Enda begulai enggau sida nya tang iya selalu nemuai kin kitu ngundang bala sida ke lama. Kenu ko cherita laban enti enda iya nadai orang bukai dikarap ke orang ba menua nya. Tang pengudah sida ke ngayau ke penudi amat nya ke besatup enggau munsuh udah nya rumah sida terus mengat nadai kala. Dalah kurang. Kenu ko nya, nyadi tinggi pan nyau nyamai, sida pan nadai kira ngetu meh ngayau nyadi tinggi ka kira ngemansang ke ruang bilik iya empu netap kediri lalu ngasai kediri enda kiruh nyau kepuas laban ke nadai ngayau kenu ko cherita dia meh. Bini tudah tinggi lalu ngandung. Nyadi ngandung nya tadi beranak ke anak lelaki siko. Nyadi nyu chukup endo maya ngaga ke nama kenu ko cherita anak tinggi enggau perada tak digaga ke seduai nama Serang. Nyadi Serang meh nama anak Perada seduai Tinggi iya ketuai laki nya. Nyadi enda lama udah nya kenu ko cherita beranak baru seduai tadi anak seduai iya indu ga betul enda Tinggi enggau Perada tu siko indu siko laki anak seduai iya. Nyadi iya ke indu nya. Degaga ke seduai nama Nayan nyadi amat tak ngangkat ke tinggi kenu ko cherita ditu anak tinggi iya ke laki nya nama Serang tadi tak gamal sigat rangkal iya ga manah tak enda peda pengering laban iya tu empai kala debai orang ngayau empai besai tudah iya. Nyadi anak indu iya pia ga empai dara tang meh pendiau enda sigi manah da peda. Kenu ko cherita nyadi gaga amat meh sida tu nadai enggau orang mindah kiba kanan baka munsuh nyau udah jera belaban enggau bala sida tinggi ba menua nya. Kenu ko nya. Nyadi berengkah hari maya nya kenu ko cherita. Mayuh sida ke nyau segulai sepengabang maya ke bisi pengawa suba enti kitai ingat orang ke rumah gira rumah meling nadai nya ukai orang ke sama sepemakai enggau orang ke rumah belalang orang ke rumah bujang suba ukai rumah bujang ga rumah remang deh ukai orang segulai pemakai. Nyadi diatu. Ari bepun ari udah sida ke begulai enggau tinggi nyadi tiap-tiap maya ke bisi pengawa sida tinggi rumah tinggi meh nya deka enggau ke orang rumah meling rumah gira enggau rumah orang ke baru enggau sida ngayau suba endang debai belama iya ke nama tinggi nadai tau tinggal. Laban tiap-tiap pengawa bedara tauka bedara bilik bedara ke nama endang sigi. Tinggi dasuh sida bebiau kenu ko cherita laban ngulihka nasib tinggi tu. Kira nyau bisi bepuluh taun meh pengudah nya tadi anak tinggi iya ke laki nama Serang nyau bujang pia mega iya ke indu nyau ka berangkat dara kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai meh maya nya laban utai ke udah nyamai peda tak datai temuai dua iko. Nyadi enti nitih ke maya baka umai taun kitai ke diatu endur orang nya ke datai endang sigi udah badu bepengawa meh nya nyau ka semak niri ke gawai endur dua iko nya. Ngenatai kediri ngagai rumah tinggi kiya. Kenu ko nya. Nyadi dua iko nya ngangau nanya ke penyadi rumah. Nyadi betul enda laban tinggi empu ke bisi dia, iya meh nyaut madah ke rumah sida iya jadi ngelalu ke dua iko nya niki. Nyadi udah dua iko nya Delalu ke tinggi duduk kenu ko cherita seduai iya pan lalu madah ke nama diri nyadi siko madah kediri Majang siko nya madah ke nama diri Jimbai lalu tinggi pia ga nanya ke pejalai seduai iya laban tinggi ke enda kala meda lalu nanya ke ari ni penatai seduai pia deh ko tinggi nanya dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita dua iko tu madah kediri ari Ensengai. Aku enda nemu ko utai ke sebut Ensengai tu bisi enda nama menua nya Ensengai. Nyadi penatai kami dua tu kitu. Unggal. Pia deh ko Majang. Ka ngemai dek ngagai menua kami kin laban rita dek ke tegal kering nyu ambih ditemu kami magang-magang ba menua nyin. Nyadi kami menua nyin ka ngaga gawai besai tang enggai enda ngemai orang ke kering berita benama ngambika bisi. Bisi dipeda orang ke datai ngabang. ngagai rumah kami kia enggau birup ke jalung laban kami tu ka begawai besai deh. Lalu pia mega kami duai empu tu pan ka beguna ke dek ngasuh dek miring ke kami dua iya. Laban enti ukai orang ke berita benama ke kering baka dek tu miring ke kami dua enda entu sanggup enda ga orang bukai pia deka majang laban sida iya kira baka ari baruh ke menua iya nyau takut ke sida iya enggai ke alah ayu. Nya aku enda nemu utai ke sebut orang munyi nya. Nyadi nyu ngiga orang ke baka dek tu unggal. Nya kebuah nyu datai kitu. Pia dek ko Majang bejako enggau Tinggi maya nya. Kenu ko cherita. Nyadi anak Tinggi. Bisi dia bini tinggi, bisi dia orang bukai pan bisi dia. Nyadi orang bukai tu enda ngelala orang ke nama Majang enggau Jimbai tu. Pama ga kengka orang ke begulai ngayau enggau sida tu suba deh. Sida tu ari Majau jarang orang kena nemu deh meda sampai datai ba rantau panjai endur. Orang ke udah nemu tinggi tu tang nadai kala meda orang ke nama Majang enggau Jimbai iya ke madah ke iya kira minta pedara ke tinggi. Kenu ko enggai ngasuh orang bukai. Orang bukai dep madah ke enggai, enggai kala ayu laban seduai tu. Nya kitai enda nemu, nemu nya jako amat seduai iya nemu nya seduai tu. Nipu tinggi. Nyadi tinggi lalu bejako, Ah. Enti seduai madah munyi nya. Nadai ku enggau meh. Nitih aja ga mali ga kitai nulak piring ke debai orang. Pia deko tinggi nyadi taja pia bemalam dulu meh kitai ditu. Pia deko. Tinggi bejako enggau Majang seduai Jimbai nya nyadi pegila baru kitai mupuk. Kenu ko Tinggi nai barang ku dik moto unggal amat medi ka debai kami duai iya pia deko Majang nyaut Tinggi nya tadi. Kenu ko cherita nyadi nama deh bemalam meh sida dia. Tinggi tu. Laban enti iya dipadah ke orang pengawa ke baka nya iya endang sigi enda nurun ngapa tinggi tu enti enda ngedang mimpi ke nyengala manah deh. Kenu ko cherita laban mayuh endar utai ke dikenangi ke tinggi. Nyo nama deh udah nya tinduk meh. Sida tinggi malam nya sida serumah iya. Kenu ko cherita nyadi tinggi maya nya iya udah bisi ngemai sida serumah iya bukai ukai tak iya aja kin deh bisi orang bukai debai tinggi nya. Nyadi kenu ko cherita tinduk malam nya. Tinggi lalu bisi mimpi enda manah. Kenu ko mimpi betemu enggau niang apai iya deh Layau. Nyadi Layau bejako enggau Tinggi ne peda kita agi ulih betemu enggau Tinggi Layau tu. Kitai mensia sengapa baka tu nya ukai orang Panggau Layau semina iya suba bisi diberi keling pengaruh kena ngayau deh. Tau betemu enggau enggau tinggi dalam mimpi enggau anak eh tinggi. Bejimat deh enti deh enggau dua iko nya. Nyadi dua iko nya aku enda entu nyamai ati meda nya tinggi laban dua iko nya nama seduai iya pan udah ngemula. Kedai tinggi. Nyadi iya ke madah diri Majang nya tadi. Iya ke madah ke nama diri Majang nya juak nama iya nya tinggi. Nyadi iya ke madah ke diri Jimbai nya Ubam. Nyadi dua iko tu. Enda tau enda bejimat deh tinggi. Pia deh ko apai iya. Enti dek ulih enda ibuh enggau seduai iya tang enti dek ka enggau ngering diri laban enda entu manah juluk ati seduai nya. Pia deh ko apai iya Layau bejaku enggau tinggi dalam mimpi. Nyadi tedani tinggi tadi lalu teringat ke utai ko apai iya nya. Lama iya berunding kenu ko cherita tak duduk nginsap ba pedilang uhh nyadi meda iya duduk tinggi tu maya bisi temuai enda tinduk di bilik iya enggau temuai nya tinduk deruai dani temuai nya dua iko nya majang enggau jimbai kenu ko cherita lalu nanya apo unggal tumu amat gede dani nama tak enggai tinduk pia deh ko. Majang enggau jimbai nya. Tang enti tinggi sigi beratika leka jaku taja pen betul amat jaku Iban seduai iya. Tiun nya bisi lain aku enda enda nunda ke tiun nya ko. Laban munyi ku aku suba enggai agi ku nunda ke tiun nya enda nyamai laban nya au. Nyadi meda dua iko nya tara eh nadai entu ka tinduk mata unggal pia deka. Tinggi nyadi tumu pagi nya kenu ko cherita Tinggi lalu ngemai sida serumah iya siko begulai enggau Tinggi. Nyadi orang ke dibai Tinggi tu endang orang ke selalu enggau sida iya ngayau mulau suba meh nya tang iya tu. Enda iya entu nyengala tampak enda rita tang iya siko ari orang ke tau dikarap ba rumah sida iya nya. Tinggi tinggi seduai gasan au gasan nama sida serumah iya ke debai tinggi maya nya. Nyadi gasan ka kini kini bai tinggi nya nadai meh beleman asal tinggi nya nyebut ukai semina gasan aja orang bukai baka nya meh ba rumah nya kenu ko cherita laban orang endang sigi amat baka ke nunduk amat ke tinggi tu laban enti nadai iya nadai orang ngering ke ukai semina rumah nya aja menua sida nya. Nyadi nama pagi nya gasan nitih ka merau sida tu kenu ko cherita enggau Majang seduai Jimai nya tadi. Nyadi maya ke berandau dia Majang enggau Jimai tu madah kediri ba diau ba rumah au madah kediri orang rumah Nyawin diau ba Ensengai pia deh ko seduai tu tadi. Nyadi kenu ko cherita dua iko nya. Lalu enggau nepan ba perau sama bekayuh meh. Nyadi Majang ngeluan kenu ku cherita. Jimai ngemudi iya nya ga nama dua iko nya tadi. Kira nadai bangat jauh meh sida ke udah bekayuh kira setengah hari. Udah bekayuh dia kenu ko cherita Jimai iya ke ari belakang iya tadi lalu ngua ke sengayuh iya ngagai pego. Ngagai pego kaban tinggi nya tadi. Kenu ko cherita nasib endar tinggi udah bisi pesan ngagai gasan nya lanchat ga gasan lalu ensuruk salah nyadi meda baka nya tak enda jugau tinggi tadi sengayuh tinggi tedemal ke ngagai majang iya ke luan nya tadi kenu ko cherita no sengayuh tinggi belah nyadi majang lalu nyeral dilah iya mal ke nya udah nya tadi kenu ko cherita. Tinggi pelalu mansang ke belakang ke kemudi perau. Kenu ko cherita tang bedau sempat tinggi ngenatai kediri laban perau kitai nemu ba kemudi perau enggau gasan nya udah terengkah dulu. Sengayuh gasan. ba orang ke nama Jimbai nya tadi. Nya nasib amat Gasan tu lanchat tadi sereta nemu laban udah dipesan ke tinggi dasuh besedia. Enti enda mati seduai iya laban Majang seduai Jimbai. Nyadi kenu ko cherita udah dua iko nya mati laban tinggi seduai gasan nyadi seduai iya enda mulai kediri ke rumah laban keran agi ka bekayuh. Nyadi dua iko nya tegali ba perau dia dundan seduai iya. Nyadi bekayuh seduai iya, iya meh bepansa enggau orang ke mandi lemai laban enda dipeda gandung perau nya. Seduai iya enggai enggai ngetu ngapa nanya ke dini menua Sengai. Pia deh ko seduai iya nanya. Ooh enda jauh ari tu deh. Kira nadai iya bangat lama kira bisi meniga batang insap pelaba aku. Angka datai ba Ensengai nya legi. Pia deh ku orang ke mandi madah ngagai tinggi seduai gasan. Nyadi nama deh terkayuh seduai iya ngerumban. Empai datai meniga batang insap endur seduai ke bekayuh laban ke ngerumban seduai iya pan datai ba pendai ba orang ke mandi nyadi seduai lalu ngangau nanya orang ke dia nama tu ke menua Ensengai pia deh ko tinggi nanya. Au iya tu igat nama utai deh pia deh ko orang ke mandi nya tadi. Nyaut tinggi seduai gasan. Eh, tu ka ngajung bala kita tu. Nama tu rumah nyawin tu? Pia deh ko tinggi nya bebengap baru dia. Eh, ukai kami tu rumah nyawin. Nadai nama tuai rumah nyawin ba Sengai tu deh. Nama nya digat? Pia deh ko orang ke mandi. Tak tu dua iko tu kira nipu kami duai iya madah kediri orang Sengai ba ari rumah Nyawin nyadi ngemai kami duai datai kitu laban ke ka begawai besai lalu ka ngambi aku miring ke iya nyadi enda mukai-mukai maya kami bekayuh seduai lalu ka munuh. Kami dua kaban aku tu nyadi baik nasib manah seduai enda tebunuh kami dua iya. Pia deh ko tinggi bejako tadi enggau orang ke ba Ensengai nya amat Ensengai amat meda iya uji sangkai ke ditu perau seduai ni sapa nya. Iya ke bangat nipu seduai nya igat pia deh ko sangkai seduai perau ke iya. Nya baru sida betilik ke orang ke mati ba perau nya debai tinggi enggau gasan. Eh nadai ngelala orang nya nadai ukai kami ditu nya. Pia deh ko orang ke ari Sengai nya meda baka nya sida ke mandi lalu ngangau ke orang. Ari rumah, kenu ko cherita, terkangau ke sida iya orang ke ari rumah. Nyadi nurun magang orang meda dua iko nya tadi. Sekali kenu ko cherita orang dia bisi ngelala agi ingat ke gamal dua iko nya. Apo pia deh ko. Orang ke ba Zengai tu meh orang ke ngemai kami serumah tu suba ke nadai pulai. Dua iko tu. Nyadi siko nya Jok, siko nya Ubam nama seduai madah ke nempu ditu suba. Ka ngemai kami ditu ngagai menua sida iya bisi utai ka dintu. Minta tulung. Nyadi lalu nadai pulai entua ke sehari tu. Dua iko tu meh nya. Aku agi ingat enda jamau uji peda mulut enti bisi bekau telih ba mulut sila agi ingat aku suba. Pia deh ko orang nya ke kalih ke mulut amat bisi telih ba mulut eh sila bisi bekau deh. Kenu ko cherita nyadi dua iko tu orang ke endang. selalu nipu orang ngena chara nya endur seduai iya ngulihka dengah. Nyamai sechara nya orang enda nemu kenu ko nyadi sida ke ba Ensengai suba udah bisi kena tipu tang ukai rumah nyawin nadai rumah nyawin dia deh. Nya jaku tipu dua iko tu. Nyadi meda baka nya munsuh meh tu. Pia deh ku Tinggi nyadi seduai iya lalu ngemai munsuh nya pulai. Munsuh nya laban ba Ensengai suba dua iko nya nipu tang nama seduai suba siku Juk siku Ubam. Nyadi ba sida Tinggi din madahka siku. Majang siko jimbai tang orang ke sama nyadi nama deh kenu ko cerita maya nya nyu bekelala enggau orang dia sapa nama dek diigat pia deh ko orang ba ensengai nya tadi nyadi seduai lalu madah nama diri aku tu meh tinggi aku tu megasan pia deh ko seduai iya nyadi ninga ku nya apu tu meh tinggi ke raja berani ke. Ba asal ari Majau suba, iya ke nya udah disebut orang pindah ngagai Rantau Panjai. Pia deh ko sida ke ari Sengai tadi, nemu magang kami ditu rita dek enti pia igat. Pia deh ko orang nya, berani bisa ga orang nya ka nipu dek neh. Au tang enda ngelaba. Lapa deh pepat igat. Pia deh ko sida iya bejako enggau tinggi. Nyadi kenu ko cherita tinggi ninga udah dia nyu nemu nama iya magang. Nyau tuchum tuchum tinggi pulai tinggi kenu ko cherita enggau gasan nya tadi. Nama deh datai ba pendai sida iya pumpung seduai pala tubuh buai kai pala bai seduai niki ke rumah seduai lalu manjung. Kenu ko cherita nya nyadi beduduk ari endur nya bisi enda jako ajar tinggi ngagai sida iya enti dudi hari pegila lusa orang kena dikala tang ngemai madah ka madah nama nama anang alah tundi alah tipu laban utai tu kala nyadi ba orang da sengai din nyadi tu mimit enda enti kenuan nadai nasib kada enda mati. Laban dua iko nya pia deka tinggi nyadi berengkah ari nya nyu bejimat nyu bejaga meh sida iya kenu ko cherita nyadi anak tinggi tu nyu besai sebesai tinggi nyu tuai setuai orang ke udah tuai dulu suba nyu nadai nyadi ambih cherita tinggi tu sida tinggi badu ngayau munsuh nadai berani agi ka ngachau sida kia nyu nyamai enu diau rantau panjai kenu ko cherita ba. Majau nyamai enu diau nadai orang agi ngachau sida iya munsuh nyau enda berani ngenatai kediri. Angka tak penudi iya orang ke madah kediri nama Majang enggau Jimbai nya suba nya nyadi bepun ari sehari nya nadai agi kachau menua sida tinggi cherita kitai pan nyau ambih nyadi peninga au kira baka ke agi belala. Ninga rita tinggi laban ke diberi orang naka tu nyadi enti sema bisi nadai meh ku nemu laban engka tu aja nyadi laban tu madah ka sampai pengujung udah ba tu nyadi ditutup ku ditu cerita tinggi pengujung iya tusun ke 30 nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kita ke endang meruan bisi. Duduk deruai taja pen tu ambih anang irau aku endang sigi tetap ngenatai ke cherita kena merindang kita. Siti udah depun ke aku dia nyadi siti da udah dagih ke aku iya ke bisi ka de kenatai ke aku ngagai kita iya tu cherita getah nyadi. Kenu ko cherita, utai tu nyadi ari menua kitai dipila din. Nya pila, dini menua pila? Aa nya cherita ke ka dek kenatai ka aku udah tu ila. Au arap kita mujur dalam semua pengawa lalu teperindang enggau cherita ke dek kenatai ka aku. Terima kasih peninga.